Ngalih ke berita kimpin pengawa bepilih mit PRK Kunsil Negeri Dun Jepak. Pemansang ke majak nyadi lebih lagi di menua Jepak beguna ketuai ti berpenau serta oleh nanduk pengawa ex kaban Kunsil Negeri ke Adun Jepak Niang Datuk Talib Zulpilip. Mandal yang di-Pertua Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB, Datuk Dr. Annuar Rapaee madah, pengari rakyat ke dipilih maya pengawa bepilih mit PRK Dun Jepak tu ila patut bisi penemu enggau peneleba mutar ke isu bekaul rakyat tau ke rama. Bintulu memerlukan seseorang pemimpin yang fokus untuk membangun masyarakat kita, apatah lagi untuk bersaing dengan masyarakat lain dalam pembangunan yang ada di Bandar Bintulu tu. Ia berjakuk minyak maya pengerami makai lemai begulai ngau Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK di Bintulu hari 2 tu tadi. Nangkanya maya dirandau Datuk Dr. Annuar megak madah ke PRK surat tu besai reti ngagai Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS. Nyalai Sapit Menteri Pelajar Inovasyen ngau Pemansang Pengelandik Sarawaknya minta rakyat di menuanya belak sampal nureng ngundi kena ke-4 November tu. Belak datang bericah pengerami mayanya calon GPS buat PRK Dun Jepak Iskandar Turki serta bala temuai kebukai.